Nuaeng pe raja nami, tipak hami jongjong dison, dalan nami pasangaphon hamu marhite juhut na marsaudara. Tung songon dia pe on raja nami, adong hata ni natuatua na mandok: Tubu ma inna balimbing di toru ni pinasa. Tung otik so sadia pe disombahon hami sian pargellengonmuna marga Sihombing, sai mangalantap ma tu hami godang ni pasupasumuna. Horas ma jala gabe jalang hamu ma. Horas. Naung sahat ma i raja nami. Mamboan dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke na ganjang dohot dengke saur. Sai anggiat ma tutu mudurudur ma di hamu tu joloan ni ari on pomparan, asa sitorop pomparan ma hamu, asa tu ganjangna ma umurmuna ditumpahi Amanta na martua Debata. Lam tu tiona ma angka parngoluan di hamu dipasaut Amanta Debata. Jala sahat ma angka ganjang ni umur, sahat ma hamu sahat tu na saur matua. I ma marhite tangiang nami. Jadi songon nidok ni situatua ma tong dohonon nami, asa tintin ma na tinopa, golang do anggo pangarahutna. Otik so sadia pe dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke saur na tarpasahat hami di hamu amangboru nami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Emma tutu, jalang hamu ma. Marsijalangan ma. Iya. Hundul ma hamu suhut nami. Boan hamu ma sai taupa hela dohot borunta. Di ari na uli, di ari na denggan on, naung hot pardongansaripeonmuna. Naung marpadan hamu di jolo ni Tuhanta marhite naposona dohot angka sintua. Boru nami, baen hamu lompat tuson. Tangiang nami ma antong tu adopan ni Debata. Asa tu dengganna ma parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on, penggeng sahat tu na saur matua. Dison ro do hami mamboan dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke saur. Asa mudurudur ma antong pomparan marhite tangiang nami di hamu, gabe hamu maranak nang marboru tu joloan ni ari on. Asa tung tiona ma parngoluanmuna ditumpahi Amanta na martua Debata. Asa ganjang ma umurmuna sahat tu na saur matua, marhite tangiang nami ma tu Amanta Debata. Tung songon on pe hela dohot boru, na boi hupatupa hami tu hamu, sai anggiat ma Tuhanta Boru nami. manggohi pasupasuna di pardongansaripeonmuna. Asa nidok ni situatua dohonon nami, asa tintin ma antong na tinopa, golang do anggo pangarahutna. Otik so sadia pe dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke saur na tarpasahat hami, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Jalang hamu ma. Parhobas, indahan ni parmusik. Ia, pir ma tondim. Ia. Jadi suang songon i ma amangboru. Nunga tau pasahat hami be dengke sitiotio, dengke simudurudur. Suang songon i ma di naung tahatai di saluhut. Ianakhonta, rap sude do hita na pasahathon pasupasuna. Jadi songon i do di ho bere dohot di ho boru. Di ari na uli na denggan on, ro do hami tulangmu, i ma tulang sijalo tintin marangkup, mamboan dengke sahat, dengke horas, dengke sinumba na tio, dengke mudurudur. Anggiat pangidoanta tu Amanta na martua Debata, ditolopi Debata, i ma pasupasu na pinasahat ni naposona i tu hamu, siolo gabe, siolo mamora hamu tu ginjangan ni ari. Marhite dengke na huboan hami bere dohot di ho boru, asa dapot ma songon na nidok ni situatua, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamu. Tumpahon ni ulaonmuna di bagasan sadari on, marhite dengke sinumba na tio, tio ma tutu pansamotan ro hagabeon ro, pintaon ni Amanta na martua Debata. Horas ma hamu na bere nami, horas hami na patupahon, asa songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami, asa pamurnas ma tu daging, saudara laho tu bohi. Tung so sadia di berengku dengke na hupasahat hami dohot borungku, pinasuna ma na gumonang, pinasuna. Horas hami tulangmu nantulangmu, horas hamu bere nami dohot boru nami. Botima, jalang hamu. Ia, nuaeng pe mangarade ma hamu hulahula nami Manurung, asa upa hamu ma beremu nang ibeberemu. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu raja nami, horong ni hulahula nami Manurung. so mangan. Bagi hamu jo, molo tung pe adong sabolak kanan on, asa lean hamu jo di jolo ni gareja. Asa udur ma angka hahipason. Tu hamu. Udur gabe, udur angka STM, STM dohot hagabeon parianakhonon dohot parboruon ni halak amang na sian Tuhan. Sihombing. Bagi hamu jo, bagi hamu. Ala adong dope na so mangan di jolo ni gareja. Adong na las ni ruma. Tung songon on pe na boi tarboan ni tulangmuna, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Botima. Di jolo na adong dope? Amangboru. Di jolo na adong dope indahan. Asa hupasahat hami ma dengke siut sian sude horong ni hulahula nami. Jadi di hamu horong ni tulang nami Pardede, molo pe hatana dengke siut hami na pasahathon, naung hamu ma pasahathon raja nami. Suang songon i tulang rorobot nami Siahaan, raja nami, tung hami pe mangkatahon naung hamu ma pasahathon ate. Suang songon i nang di bona tulang nami Tampubolon, molo hami pe na mangkatahon naung hamu ma tulang naung pasahathon ate. Gabe. Jadi sahat ma dengke siut sian tulang nami Pardede tu hamu horong ni amangboru nami. Gabe jala horas. Sahat ma dengke siut sian tulang rorobot nami marga Siahaan. Terima kasih Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Kita berdoa. Kami bersyukur dan berterima kasih banyak kepada-Mu, Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik. Terima kasih, Yesus. Terima kasih, Roh Kudus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan kami mengucap syukur. Haleluya, Yesus. Amin.